Llénate más del fuego del Espíritu Santo. Ahora, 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 ahora. Tú eres libre, tú eres libre, tú eres libre, tú eres libre, tú eres libre. La sangre de Cristo. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder, hay poder de Dios. Más, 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 más. Toque Espíritu Santo. Fuego de Dios. Fuego del Espíritu Santo. Oh, gloria al nombre de Jesús. Siga, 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 siga. Búscale, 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 búscale. El que busca halla. Aquel que llama se le abrirá. Alabamos a Dios. Alabamos a Dios. Búscale. Llénate, llénate, llénate de su presencia, de su poder. Vamos, tú puedes, tú puedes, tú puedes, iglesia. Maravilloso nuestro Dios, Rey incomparable, Hacedor de maravillas. Siga, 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 siga. Dando palmas, dando glorias, dando palmas, dando glorias. A que vive, a que reina, a que vive. Tu poder, tu fuego, ya se está moviendo. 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 Vamos, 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 dilo, dilo, dilo. Tu poder, tu fuego, ya se está moviendo. Tu poder, tu fuego, ya se está moviendo. Vamos, siga, siga, vamos, siga, siga, vamos, siga, siga, vamos, siga, siga. Dando palmas, dando glorias, dando palmas, dando glorias. Alaba, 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 alaba. Más, más, más. Solo Dios, el poder de Dios. Aleluya. Bendice mi vida, Jehová. Toda la gloria es para ti, amado mío. Santo, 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 santo mi Señor. Él es quien te toca, Él es quien te llena, Él es quien te restaura, te renueva. Dale palmas, dale palmas, dale palmas, dale palmas. Gloria a Dios. Santo es el Señor. Aleluya. Levanta tus manos un momento, dile gracias, Señor. Hay muchos todavía sus corazones endurecidos, hermano. Como decía al inicio, esta fiesta que no sea una fiesta cualquiera, sino sea una fiesta de mucha bendición. Que los enfermos se vayan a su casa sanos en el nombre de Dios. Que podemos ver la gloria de Dios. Y eso va a pasar cuando el pueblo de Dios quebranta su corazón. Que el pueblo de Dios abre su corazón y le dice: "Heme aquí, Padre, perdóname, lávame, límpiame". Allí habrá milagros extraordinarios en nuestras vidas. Iglesia del Señor, levántate. No estés así como tú estás. Busca la presencia cada día más en la presencia de Dios. Gracias, Señor, en esta noche te agradecemos, Padre, por tu amor y tu bondad y tu misericordia. Vamos a levantar nuestras manos y vamos a glorificar a Dios. A la gloria del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo de Dios. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Muchas bendiciones, hermanos. Hasta aquí con nosotros. Vamos a continuar en esta noche, en esta maravillosa fiesta de Dios. Gloria a Dios. Muy bien, queridos hermanos, a ver, acomoden las sillas para que se pueden sentarse nuestras hermanitas. Gloria a Dios. A ver, por favor, rápido nomás, hermano diáconos, muévanse, hermano. Aquí faltan las sillas, gloria a Dios. Gloria a Dios, a ver, hermano, gloria a Dios. ¿Cuántos quieren escuchar la poderosa palabra de Dios esta noche, hermanos? A su nombre, hermanos. Y a su nombre, a su nombre. Hermano Jesús dijo un día: "Yo soy el pan que descendí del cielo. El que come este pan", ¿qué dice? ¿Ah? "Jamás tendrá hambre ni sed". Así es que, hermano, esta noche hay pan para ti, hay pan para mí, para todos hay pan esta noche. Ya su nombre, hermanos, ya su nombre, ya su nombre. Esta noche nos va a traer la poderosa palabra nuestro hermano Víctor Acevedo desde Ayacucho está con nosotros. ¿Cuántos lo conocen? ¿Cuántos lo conocen? Hay muchos de repente no conocen, pero esta noche vamos a conocer. Aquí está el siervo de Dios con nosotros. Vamos a glorificar, hermano. Creo que algunos ya están durmiendo. Aleluya. Gloria a Dios. No se duerman, hermano, porque hay pan. Sin comer vas a quedarte. Ya su nombre, hermanos. Ya su nombre. Ya su nombre. Nuestro hermano Víctor, pastor, gloria a Dios. Pastor Víctor Acevedo, la palabra y ministración también viene. Gloria a Dios. Uno, dos, tres. A ver, Juan, papá. Fecha y se abre. A ver. Uno, dos, tres. One, two, three. Ok, yes. Alguien pone. Gloria a Dios. Bien, mis amados hermanos, para mí es un privilegio de estar en este lugar tan hermoso, Piscobamba, Santa Cruz. Y, Cruzpata, disculpen, Cruzpata, disculpen la emoción también. Y también de encontrarme esta noche con nuestro Ministerio de Alabanza, nuestro hermano Efraín, Poder Sanidad, ya casi de un año nos hemos encontrado. Somos una familia en el ministerio, igual con los pastores, con el pastor Teodoro Riveros. Y gracias por la invitación, nuestro hermano, nuestro pastor Waldimar, mediante nuestro hermano Ronald. ¿Dónde está nuestro hermano Ronald? Gloria a Dios, aleluya. Y también dando la bienvenida a toda la congregación. ¿Cuántos han tres invitados esta noche? A ver, ¿cuántos han tres invitados? Almas nuevas, ¿cuántos han traído? Gloria a Dios. ¿Cuántos nos honran con su presencia esta noche? A ver, de aquí del lugar de Cruzpata, ¿no? De Cruzpata. ¿Cuántos han venido y nos honran con su presencia? A ver, manaraq Señorpi kaqkuna, haykataq kaypi kachkankichik, mejor quechuachapi, ¿ah? Kachkankichikchu almas nuevas, manachu? Manachu? Gloria a Dios. Ahora sí. Iniciamos. Gloria a Dios. Bien, mis amados hermanos. Esta noche nuestro tema, rápido nomás. Buscad a Jehová mientras puede ser hallado. Amén. Buscad a Jehová mientras puede ser hallado. Libro de Isaías, en el capítulo 55, versículo 6. Amén. Mientras lo cual, mientras que van buscando, mi nombre es el pastor evangelista Víctor Acevedo Pérez, ex israelita, ex chapucha, manaña kanñachu barba ni cabellera, amén. Sin túnica, chaymi chiriwachkan riki, mana barbaña kaptin, amén. Gloria a Dios, aleluya. Vengo desde la bella Esmeralda de los Andes, Huanta, Ayacucho, Perú. Amén. Gracias, hermanos. Y para mí es verdad, es un lugar tan hermoso en este lugar. Amén. Sayarisunchik wawqi pani ñawinchananchikpaq. Quechuapim predicasqa kanqa kay tuta, allinchu. Así que mediante las redes sociales también saludando a todos nuestros hermanos que se van a conectar, para todos los quechua hablantes. Esta noche, mis amados hermanos, con el tema Buscad a Jehová mientras puede ser hallado. Gloria a Dios, va a ser idioma quechua. Así es que el que no entiende quechua en las redes sociales, hermanos, tienen que aprender, es necesario. Amén. Ahora sí, vamos a leer. La palabra de Dios es leída en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Kaynata nin palabra de Dios. Tarinapaqraq kachkaptinyá Tayta Diosta maskaychik. Hichpallapiraq kachkaptinyá Tayta Diosta qayakuychik. Kay pacha hanaq pacha unanchaq Dios Taytallay, Chuya Espíritu Santo, kay simillayta utilizaykuspayki, kay tutapi yachachina kaptin yachaykachiwayku, rimapayaykuwayku, qaqchana kaptin qaqchaykuwayku, llakipayana kaptin llakipayaykuwayku. Y kay palabrayki uyarisqayku ama yanqapaqchu kachun Taytallay, sino rurayman churasqa kananpaq Taytallay. Y kay palabraykita machkiriykamunaypaq riqsikamusqayki qampa kimsa sutikipi Taytallay, Dios Tayta, Dios Churi, Dios Chuya Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Palma por tu vida. Tomen asiento, mis amados hermanos. Sit down, please, my brother, my sister. Gloria a Dios. Haykataq kusisqa kachkanchik wawqi pani. Gloria a Dios. Ladoykipi kaqta niy. Palabra mikunanchik horam chayaramun. Puñuruwaqta. Gloria a Dios. Ahora sí. Imaninmi palabra, imam temanchikpa sutin? Buscad a Jehová mientras puede ser hallado. Estamos en los últimos tiempos. Llapa imatam qawachkanchik wawqi pani. Llapa ima sucedesqantam qawachkanchik wawqi pani. Es necesario chay cheqap Diosta maskananchik tiempom kachkanchik kunan wawqi pani. Qawachkanchikmi imayna kay tukupay tiempokunapi señalkunata. Kunan hina qayna wata karqachu para? Manam karqachu para. Asi chay iskay wata qipata imam imataqmi karqa? Pandemia. Chay pandemia ukupi, hermanos, haykataq runa wañukurqa, haykataq runa ñakarirqa. Hermanos, a veces runam sano kaspaqa manam, hermanos, Diosta yuyarinchu. Ya, qullqisapa kaspaqa, joven kaspaqa, manam Diosta yuyarinchu. Diosmanta rimapayaptikipas ninmi, imataq qukusunki vidayqa, imaynapas kakusaq, tomasqaytach, mikusqaytach, wañuspaypas apasaq, chaywanmi runa, hermanos. ¿Ah? Pero imaymi Diosta maskanqa runa? ¿Ah? Hospital patampi tarikuspan, wañuy patampi tarikuspan, chaypiraqmi Diosta yuyarin, chaypiraqmi Diosta qayakun. Cárcel punkupi tarikuspa, sasachakuypi tarikuspa, chaypiraqmi Diosta yuyarin. Chaymi palabra nichkan kaypi, tarinapaqraq kachkaptinyá, Diosta maskaychik nispa nichkan. Chaymi ñuqaniki wawqi pani, mayna allinmi kunan tuta kay fiestaman hamukusqayki. Chaynapi, hermanos, Señorninchik nichkan, tapas kaypi, hermanos, mira ñuqanchik nisunchik, pitaq kay Dios? Imayna imata, imaynanpitaq necesario kay Diosta maskananchik? Hermanos, imaynata maskananchik? Pitaq kay Dios maskanapaq? Imataq chay propósito kay Dios maskanapaq? Vamos a ver, hermanos, Deuteronomio 32, 39. Libro de Deuteronomio 32, 39. En castellano dice, hermano, vean ahora que yo soy, solo yo soy, no hay dioses conmigo. Yo hago morir, yo hago vivir, yo hiero y yo sano, y no hay quien se libre de mi mano. Quechua rimaypi, kayta yachaychik, ñuqallam kani Diosqa, ñuqapa qayllaypiqa manam kanchu huk Diosqa. Ñuqallam wañuchinipas, ñuqallataqmi kawsachinipas. Ñuqam unquchinipas, ñuqapunitaqmi hampinipas. Y kay makiymantaqa manam pipas librakunqachu. Gloria a Dios. Kachkanmanchu pipas kaypi más que Dios? Ay, mi hermano. Imaninmi chaypi? Ñuqallam kani Diosqa. Ñuqapa qayllaypiqa manam kanchu huk Diosqa. Manam kanchu kaypi, hermanos, manam kaypi kanchu Dios ni mamacha Champaqucha, ni Pataqucha, ni Rasuwilka, ni Señor de Muruay, Señor de Kachuy, ni mamacha Kucharka, no hay. Hukllayllam Diosqa. Chay Diosmi necesario qammi ñuqa maskananchik wawqipani, porque paymi dueño kawsaynichikmanta. ¿Ya? Él es dueño de nuestras vidas. Pay munaptinmi kaypi sano tiyachkanchik. Pay munaptinmi kaypi kachkanchik, hermanos. ¿Ah? Mana pay munaptinqa maypiraq kachkachwan kara. Tal vez pandemia ukupipas wañuruchwan karqa. ¿Ya? Pero paypa llakipayakuynin kan, paypa misericordian kan. Chaymi qammi ñuqa kaypi tiyachkanchik wawqipani. Pero imapaq, ¿ya? Imapaqtaq akllaykuwanchik? Imapaqtaq kaypi waqaychaykuwanchik? Huk salvacionta haypananchikpaq wawqipani. A su nombre. A su nombre. Palma porque vive. Chaymi hermanos, pero ñuqa nichkani hermanos, kaypi kachkanchik Dios serviqkuna, Dios qatiqkuna, Diospa qatikuyqa, hermano, Dios serviqa es a base de pruebas. A base sasachakuy ukupim chay Diosta riqsisunchik. Chay waqay ukupim Diosta qatisunchik. Chaypim qayakusunchik wawqipani, porque necesario huk cristiano, hermano, sasachakuy pasanan, waqay pasanan, llakiy pasanan, mana chayna pasaqa, manam Diostachu servichkanki wawqipani, pukllakuchkanki hinallam wawqipani. Imaninqataq kaypi palabra de Dios? Uyarisun wawqipani, ¿ya? Libro de San Juan, capítulo 16, versículo 33. Castellano rimaypi nin, estas cosas os he hablado para que en mí tengáis paz. ¿Ya? En el mundo tendréis aflicciones, pero confiad. ¿Por qué confiad? Porque yo he vencido al mundo. Amén. Gloria a Dios. Entonces, hermanos, kaykunatam nikichik nin, ñuqapi hawkayayta tarinaykichikpaq. Kay mundopiqa ñakarinkichikmi. Imaninmi? Kay mundopiqa ñakarinkichikmi. Pero ama hukmanyaychikchu. ¿Ya? Ya, ñuqapi hapipakuychik. Porque ñuqam kay mundotaqa venceruniña. Si Dios con nosotros, ¿quién contra nosotros? Si Dios ñuqanchikwan kachkan hinaptinqa, pitaq venceruwachwan, pitaq masyaruwachwan? Hermanos, porque chay Diosmi ñuqanchikta waqaychawanchik. Pero chaypi kachkan huk palabra. Imaninmi? Kay mundopiqa ñakarinkichikmi. A ver, imaninmi kay mundopi imaninmi? Kay mundopiqa, kay mundopiqa. ¿Y por qué te quejas? ¿Ah? Dios kay waqayllaña, prueballaña, sasachakuyllaña, llumpaymi evangelioqa kasqa, wakin quejakun, imapaqra yaykuramurani, imapaqra evangélico karani, católico kaptiyqa qullqiypas karqa, católico kaptiyqa amigopas karqa, católico kaptiyqa compadrepa visitamuwarqa, kunanqa. ¿Ah? No, hermanos, chay sasachakuy pasaqmi riqsisunchik chay chiqap Diosta. Amén. ¿Ah? Chay waqasqanchik horam pay kaypi kallpanchawasunchik. Chay llakisqanchik horam pay ninqa, hermanos, ama waqaychu, hijo, qanwanmi kachkani nispa. Amén. Gloria a Dios. Qawaykusunchik. Palma para el que vive. Taqllakuykuychik lliwcha. Puñuqta manchachinchik. Gloria a Dios. Ya. Gloria a Dios. Aleluya. Chaypi wawqi pani. Un saludo y un abrazo para mi hermano Bernabé. Saludos desde Piscobamba, Andahuaylas. Que Dios te bendiga, papi. Dios. ¿Cuánto lo cree? Waqtachanchikpi, ¿ha? Salmo 121, versículo 5. Ay, picha. Gloria a Dios, aleluya. Chaypi kashka, hermano. Salmos 121, 5. Chaypim ñuqanchik, tal vez kunan llakisqapas hamurqanki, unqusqapas hamurqanki, sasachakuypa entuspa entusqanpas hamurqanki, pero yuyari, manam sapallaykichu kanki, manam sapallanchikchu kachkanchik, waqtanchikpim kachkan chay chiqap Dios ñuqanchikta yanapawananchikpaq. Imanintaq kaypi palabra? Nika versículo 5, Tayta Diosmi waqaychasuqnikiqa, Tayta Diosmi yanapasuqnikiqa. Ahora viene, uyari, Tayta Diosmi waqtaykipi kachkan yanapasunaykipaq. Su nombre, palma pa'l que vive. Gloria a Dios. Mayniqninchikpis kachkan Tayta Dios yanapawananchikpaq. Mayniqpis kachkan? Waqtanchik, mano derecha tapumushkayki. Ya maypi kachkan? Waqtanchikpis kachkan. Kaypim kachkan, hijo. Kaypim kachkan, Víctor. Ñuqa yanapanaypaq, ñuqa kallpanchanaypaq. Pero chayta runa uyarinchikchu? Chayta runa tantianchikchu? A veces sasachakuy hora runaman corrinchik, sasachakuy hora huklawman rinchik, pero Diostañataq qunqarunchik. ¿Ah? Hermano, chay nanay hora, sasachakuy hora, kay Diospa wasinman hamuspa, sino wasikipipas qunquriy chaypi, porque payqa maypipas chaypipas ñuqanchikwan kuskas kachkan y waqtanchikpis kachkan. Gloria a Dios, aleluya. ¿Ah? Pay waqtanchikpi kachkan. Imatataq munanki qampaq, hijo? Ñuqaman chay cargaykita, sasachakuyniykita dejaway, hijo. Pero pitaq payman dejan? Pitaq payman confían, hermanos? Chay sasachakuy hora yuyarinchikchu Diosta? ¿Ah? Runaman rinchik, qullqi kaptinqa hospitalmi sipawanchik, pero hospitalman pawanki, hospitalpi manaña sanoyankichu. Hinaspaykiqa, hermanos, maymanña mana hospitalpi sanoyaspaqa rinki? Brujokunamanña, hampiqmanña, yana quywan qaquchikuqña, yana wallpawan akuqña, allqupa umanwan truykichiruwaqña. Chaychu chay Dios qati, chaychu chay Diospi confiay. ¿Ah? Imanita Diosqa ñuqam unquchispaypas hampiqnikim kani, ñuqam salvaqniki kani. Imatataq rurachkanki, runamasi? ¿Ah? Pimapitaq confiachkanchik? ¿Ah? Nichkanmi maskawaychik nichkanmi. Kaypim kachkani ñuqaqa qamkunawan. A su nombre. Palma pa'l que vive. Gloria a Dios. ¿Ah? Paymi ñuqanchikwan kuska kachkan, wawqi pani. Problema pitaq kachkan, Diospichu ñuqanchikpichu? Ñuqanchikpi ya mana kachkanchu chiqap hapipakuy Diospa makinman, hermano. ¿Ah? Wischupakuchkanchik, a veces dudachkanchik. Ayunakupaqmi ichapas sanoyaruyman, ichapas salvanman. Hamunchik, ayunomanpas hamunchik, puñuq, reloj qawaqlla hamunchik chaymanpas, hermano. Pero Diosqa, payqa nichkanmi, kayman hamuy, hijo, ñuqam yanapasqayki, ñuqam hampisqayki, nichkan, wawqi pani. ¿Ah? Chaymi, hermanos, uyariy kayta llaqta. Mira, hermanos, haykataq kay tuta kaypi unqusqa kachkankichik? Makita huqarichik. A ver, kachkankichu unquqkuna? Kachkanchu pipas unquq? Gloria a Dios. Imaynanpitaq unquchkanki? Vamos a ver rápido nomás. Libro de Job, capítulo 5, versículo 17, 18. Hermano, uyariy kaypi. Libro de Job, capítulo 5, versículo 17, 18. Gloria a Dios. Kaypi palabra de Dios. Kaynata nin, wawqi pani. Uyarikuy. Imaynanpitaq unquchkanki? Imaynanpitaq sasachakuypi tarikuchkanki? Kayta qawaykusunchik, wawqi pani. Gracias, mamá. Kaypi nin, mayna kusisqam Diospa corregisqan runaqa. Chaynaqa tukuy atiyniyuq Diospa castigontaqa amayá wischupakuychu. Uyariy, uyariy. Imawantaq corregiwanchik? Imawantaq castigaykuwanchik? Versículo 18. Tiene, hermanos, kaypi kachkan. Diosqa runata heridaruspanpas hina kikillantaqmi hampiykun. Uyariy, ya? Pimanña nanayta quykuspanpas hina payllataqmi hampiykun. Gloria a Dios. Manam necesitanchu quywan qaquchinakuykita, hermanos. Manam necesitanchu ni truykichik, ni allqupa umanta, ni urqupi pagapunara. Chaypi kikin nichkan, ñuqam heridanipas, ñuqapunitaqmi hampinipas. Pimanña nanayta quykuspaypas, hina ñuqataqmi hampinipas. A su nombre. ¿Ay? Él es el médico de los médicos, doctor de los doctores, cirujano de cirujanos. ¿Cuánto lo cree? Gloria a Dios, aleluya. Si tú crees, ¿por qué estás andando en eso? ¿Ah? Hermanos, paymi chay niwachkanchik wawqi pani. Chaymi pay kay tutapi niwanchik, hermano. Ama hukmanyaychu, hijo. Ama chaynaychu. Ñuqam Muchos saludos, mi hermana Estercita. Un abrazo y un saludo desde Piscobamba, Andahuaylas, hija. Que Dios les bendiga. Imatataq ruranchik wawqi pani? A veces qipataña qawariyta munanchik. A veces mundumanña pasakuyta Un abrazo y un munanchik. saludo, mi hermano Teófilo García. También para ti, saludo, un abrazo desde Andahuaylas, desde Piscobamba. Gracias a Dios. Tutalla hakuchik brujuman, allin hampiqkuna kachkan, mana pastorniki yachanankamalla, hakuchik hampirachimusqayki, qaqurachimusqayki, y ruqru runaqa chayman pasanya. Ah, hermano, manaña chaypipas sanoyanchu, hinatoña por reconciliación. Muchos saludos, hijo, para ti también, Marquito. De buscar a Dios. Dale esa palma Estamos porque vive. contentos. Ya será muy pronto, hijo, así para llegar a diferentes lugares llevando la palabra a Dios, hijo. Para ti también tiempo viene, papá. Adiós las deudas, adiós las cosas, adiós las preocupaciones. Dios es gran, maravilloso. Un saludo, hijo, para ti desde Andahuaylas. Es necesario que un cristiano pase pruebas. Es necesario que un cristiano pase sufrimiento. Pero ¿cuál es la esperanza? Por poco tiempo. Amén, por poco tiempo. Haz tiempo ya está. Gloria a Dios. Primera de Pedro, capítulo 1, versículo 6. Vamos a ver aquí. Aquí dice la palabra de Dios. Gloria a Dios. Haykataq palabrata mikuchkanchik. Gloria a Dios. Kaykuna nin. Gloria a Dios. Chayraykum qamkunaqa llumpay kusisqa kachkankichik. Pisi tiempollapas achka sasachakuykunata ñakarinaykichik kachkaptinpas. Gloria a Dios. Ah, ¿qué dice en castellano? Porque es necesario que pasemos diversas pruebas. Cuando dice diversas, está hablando en plural. Amén. Achka sasachakuypi, chaynata pasaspapas, necesario, pero pisi tiempollatam sufrinkichik. Amén. Chaymi paypa llakipayakuynin, chaymi paypa promesan, wawqi pani. A veces sasachakuymi chayamusunki, mana pasaq hinaña. Huk pasaron, hukñataq, huk pasaron, hukñataq. ¡Ay, vida! ¿Ah? A veces ninchikra, maypitaq Dios kachkanki, existinkichu manachu, existiptikiqa imaynanpitaq llumpaytaña sufrichiwanki, imaynanpitaq kaykunaña pasawan. Hermanos, haykataq chayna reclamanchik. Aló, haykataq chayna reclamanchik sasachakuy hora. ¿Ah? Pero hermano, chaykunaqa kachkan, imapaqmi kachkan wawqi pani, ñuqanchik, ya, llakipayakuyta yachanapaq, ya, unquqman visitanapaq, sasachakuy pasaqman yanapanapaq, chaypaqmi kay pruebakunawan Dios, hermano, formawachkanchik, moldeawachkanchik wawqi pani, a su nombre. ¿Ah? Gloria a Dios, hermano, miren, a veces ñuqallanchikmi munanchik consolasqa kayta, ñuqallanchikmi munanchik sanidadta, llakipayakuyta, pero runa masinchikpaqa, ¿ah? Llakipayakuy kachkanchu ñuqanchikmanta? A veces mana ya, Segunda de Corintios, capítulo 1, versículo 3. Ima nichkantaq chaypi wawqi pani? Mira, Segunda de Corintios, capítulo 1, versículo 3. Kaypi sumaqta willawasunchik wawqi pani. Kaypi nin palabra de Dios. Señor Jesucristopa Taytan Diosnikichik ya qapaqchasqa kachun. Payqa uyariy, kay hina Diostam maskananchik, kay hina Diostam servinanchik. Uyariy, rinrichata hapispa niy, imanintaq? Payqa llakipayakuq Diosmi. Imayna chay Dios? Llakipayakuq Dios. ¿Qué más? Segundo, kaypi nin, hinaspa nin, hinaspa sunqu tiyachiq Diosmi. Ima tiyachiq Diosmi kasqa? Ima tiyachiq Diosmi kasqa? Sunqu tiyachiq Dios. Kay sunquchay mana tiyanchu. Algo falta. Manam hawkanichu. Waknam chaynam chaypi kachkanki camaykipi, wasikipi, sunqu mana tiyaptin. Entonces, pim kasqa sunqu tiyachiq Dios? Diosninchik ya sunquta tiyachin. ¿Qué más? Pero kaykunawanmi yachananchik. Imapa? Runa masinchikta llakipayananchikpa. Versículo 4. Imaninta? Paymi tukuy sasachakuyninchikpi kallpanchawanchik. Imaninmi? Paymi tukuy sasachakuyninchikpi kallpanchawanchik. Gloria a Dios. ¿Ah? ¿Qué más dice, hermano? Mire, chay kallpanchawanchik nispa nichkan kay sumaqllataña. Hinaspa nin, chaynapi ñuqanchikpas, uyari, ñuqanchikpas sasachakuypi kaqkunata Diospa kallpanchawasqanchikman hina kallpanchananchikpaq. Palma porque vive. Gloria a Dios. Entonces, hermano, chay chiqap Diosta maskananchik. A veces kikillanchikpa munanchik imatapas, ¿no? Kikillanchik munanchik kallpanchasqa kayta. Kikillanchik munanchik llakipayasqa kayta. Kikillanchik munanchik sanidad kayta. Pero runa masinchiktaqa visitaykuchkanchikchu? Kallpanchaykuchkanchikchu? Waqaqta, llakiqta, sufriqta visitalakuykanchikchu? Aló, unquqman visitachkanchikchu? Aló, llakiqman asuykuchkanchikchu? Necesidad pasaqman yanapaykuchkanchikchu? Mamallay mama. Entonces, hermanos, uyarichik. Kay tutapi uyari. Ñuqa nini, pimantaq sasachakuyninchikta willakunchik? Ima problema pasaptinpas pimantaq corrinchik willakuq? A ver, piman? Vecino, ay, vecino, kaynam pasawan. Waknam pasawan, kaynam esposoy, kaynam esposay, kaynam wakna, kaynam chayna. Chaypaqa lindo. Esta noche, dos invitaciones, con esto voy a terminar. Escucha, hermano, primeramente, San Mateo 11, 28, que dice, venid a mí todos los que estáis cargados y trabajados, y os haré descansar. Llapa chay sasachakuypi kaqkuna, llapa chay carga hina qipikuna sasachakuywan, ñuqaman hamuychik, ñuqapim tarinkichik hawkayayta. Gloria a Dios. Ahora, primera Pedro 5, 7. Gloria a Dios, aleluya. Muchos saludos para todos mis hermanos quienes Ahora sí, están primera Pedro viendo, 5, conectados 7. por este Uyarichik, medio, por estas wawqi redes sociales. A Saludos veces, desde Pisco, munanchik, hermanos, kaykunata. Huaylas. A veces, Gracias a yo Dios. animo, Que hermanos, Dios le mire, bendiga grandemente kaypi a todos los que están sasachakuypi kachkanchik, en el unqusqa kachkanchik. por este A veces necesitanchik, hermanos, ruygawananchiktaraqmi. Saludos para Pero hermanos, kaypi, uyariykuy llaqta. Kay versículo leeykamusa, kay palabrata leeykamusa, si tú necesitas de él, corres, amén, corres y déjale a él tus cargas, cuéntale a él tus problemas, él no va a contar a otro. Runa masinchikmi, Señor, paymanpa confiaykuptikiqa, payman willakurunki waqaspa y rabiaruspaqa, huqarisunki. Manachu yanaparqayki, waknarqayki, chayna kachkaspayki, waknan chaytaraqmi huqarisunki. Pero hay un Dios que jamás te va a hacer eso, hermano. Amén. ¿Qué dice aquí? Primera Pedro 5, 7 nin. Tukuy llakikichiktayá Diosman saqiychik, paymi qamkunamanta nanachikuqqa. Ima ninmi? Uyari, tukuy llakikichiktayá ima ninmi? Piman saqiychik ninmi? Diosman saqiychik, paymi qamkunamanta nanachikuqqa. Haykataq payman saqiyta munanchik unquyninchikta, sasachakuyninchikta, llakinchikta? Haykataq payman saqiykuyta munanchik? Haykataq payman willakuykuyta munanchik? Ya, pónganse de pie. Sayarichik. Pipas payman willakuy munaqa? Corra, hermano. Quiero orar por ti. Amén. Castellanopi nin, déjame tus problemas a mí. Déjame tus preocupaciones a mí, porque yo cuido de ti. El que necesita, corra, hermano. No necesita que te rueguen. Córreme esta noche. Es noche de milagros. Amén. Es noche de milagros. Haykataq hikuyachkanki. Haykataq sasachakuypi kachkanki. Wasikipas infierno hinaña. Qallqutakuylla, celanakuylla. Haykataq warmi wasinpi waqan. Mana warmay kaptinqa, mana waway kaptinqa, maytapa ripukuymancha, maytapa pasakuymancha. Amiruniñam kay wasipi kayta, kay hina runata soportayta. Hayka kutita Muchos veneno saludos, mi tomaytapas hermano Reinaldo munarurqanki. Aguirre Hayka kutita Álvarez. vidayki Saludazo tukuytapas desde Pisco, munarurqanki. Bamba, Kunan Andahuaylas, tuta papá. payman Y Dios saqiykuy, está payman contigo. Todo lo que willakuykuy. cualquier Señor, cosa está en tu kaypim vida, kachkani, dile papá. al Señor Kaymi gracias. Que Dios bendiga, sasachakuyki, papá, Señor. está Sillitakunata contigo. huñuykuy, hermano. Esfuérzate, sé Recojan valiente, esa siervo silla, de papá. Dios. Recojan esas sillas, hermano, por favor. Recojan esas sillas. Ya, uyarichik wawqi pani. Manam allinchu. Gracias por tu saludo, mi hermano Armando Quispe. Muchas bendiciones, papá, para ti también. Un abrazo y un saludo desde Andahuaylas. Que Dios bendiga, papá. Chakrapipas waqachkanki, kaypim kachkanki, chay hina warmi waqaq, chaypi hikuyaq kachkanki. Tanto sasachakuywan hikuyaspallayki kachkanki, wawqi pani. Kunan horas payman asuykuy. Hay cojines, por favor. Cojinchakunata kaypi diácono, por favor. Apoye, papá. Pásame cojines aquí, pásame cojines aquí. Diácono, yanapaykuy wakinpas. Agarra, hija. Agarra, mamá. Chaypi qunqurikuychik, hermano. Recojan esa silla. Pasen, hermano. Que varones también hay. Hay varones, unquchkanki. Hayka tiempoñataq, hermano. Wasa nanaywan kachkanki. ¿Ah? Hay inflamaciones, hermano, de próstata. Manañam ispakuytapas atinkichu, hermano. Chayna sufrichkanki. Hermano, hinalla trabajankipas, imanasaqtaq nispa. Pasamuy, hermano. Paymi nichkan, ñuqam heridaruspaypas, ñuqapunitaqmi hampini. Uyariy chayta. Heridaruspaypas, hina ñuqapunitaqmi hampini. Nanayta quykuspaypas, hina ñuqapunitaqmi hampini. Paymi manam runachu nisunki. Diosmi nisuchkanki kay tuta, hermano. Qanmantam penden. Depende tu fe. Amén. Depende tu fe como tú crees. Toda sanidad viene a cambio de tu fe. Gloria a Dios, aleluya. Papito lindo, soberano Dios. Dios taytallay. Kaypim kachkanki, papá. Qanmanmi willakuniku. Qanmi niwachkankiku, papá. Ñuqam heridanipas, ñuqapunitaqmi hampinipas. Haykataq sufrichkanki. Haykataq hikuyachkanki. Hayka tiempoñataq wakin hospital hospitalpa muyuramunkiña. Mana kachkanchu sanidad. Hospital chayaypaqpas qullqipaqmi. Chaynapi sufrichkanki kunan tuta nin, Señor, laduyki asuykamuyki, papá. Tal vez mana kasukusqaypi, Señor. Rebelde kasqaypi, papá, corregiykuwachkanki. Azotiykuwachkanki, papá. Chaypi uchuychakuspa ni, Señor. Kasukullasaqmi, papá. Wanakullasaqmi, papá. Payqa munan chiqap arrepentimientotam payqa munan. Sunqumanta waqaspa willakuykuy. Chaynachkaptillaykim sanidad vidaykiman chayaykamunqa. Oh, gloria, aleluya, Señor. Oh, Espíritu Santo, tú estás aquí, papá, obrando en cada vida, Señor. Tú estás aquí, papá. Tú eres el médico de los médicos, doctor de los doctores. Sasachakuypipas kachkaykuqcha. Eres el abogado de los abogados, juez de los jueces, consejero de los consejeros. Payman willakuykuy, payman confiakuykuy, payqa kaypim kachkan wawqi pani, payqa kaypim kachkan. Gloria a Dios, papito lindo, soberano Dios. Tú me has dado la autoridad, Señor. Según San Mateo 10.1, papá, para poner las manos sobre los enfermos. Hechos 16, 18 dice la palabra que echaban fuera demonios en el nombre de Jesucristo. Toda enfermedad, toda dolencia, todo cáncer, toda inflamación, le echamos fuera en el nombre de Jesucristo. Levanta tu mano y reprenda ahí. Chay imaykita nanan, nanasusqaykiman hina. Chaypi ni papá, qampa sutikipi papá, qarquni llapa kay unquykunata papá. Llapa kay nanaykunata makikiman churamuni papá. Huchayta reconocispa, Señor. Gloria a Dios, aleluya. Oh bendito soberano Dios. Tú estás aquí, papito lindo. Señor, qammi kuyawaspaykiku qaqchaykuwankiku, papá. Mana kasukusqayku hawapi nanaykunawan corregiykuwankiku, papá. Chaynapi qamman asuykamunaykupaq, papá. Gracias, Señor. Pero qampunitaqmi kanki sanuyaykachiwaqniy, papá. Basta una gota de tu sangre, Señor. Voy a quedar sano, papá. Voy a quedar sana, Señor. Comienza a llorar. Comienza a reconocer tus faltas. Muchas veces no a causa de esto. Manaña kay pruebata soportaspa. Ay, qipata qawariykururankichik. Ay, hukmanyaspa Diosmantapas karunchaykurankichik. A veces ya aycham kanchik, hukmanyaqmi kanchik, pisipaqmi kanchik. Pero kay tutam nisunki, hijo. Kaypim kachkani. Huchaykikunata pampachaykunaypaq. Huchaykikunata mayllaykunaypaq. Haykataq kaypi kachkankichik. Karunchaykuruspayki manaña Bibliatapas leerankichu. Diospa wasinmanpas karunchaykururankiña. Paykukunan tuta reconciliakuykuy, hermano. Reconciliakuykuy, hermano. El valiente reconoce sus faltas. El valiente dice, Señor, yo te he fallado, papá. Yo me he alejado de ti, Señor. Ese es el valiente. Todos los que se van a reconciliar, levanta tu manito, hijo. Gloria a Dios. ¿Quién es más? Muy bien. Reconcilia con una, levanta tu manito. Dale pasamos aquí, mamá, espacio, gancho. Gloria a Dios. Allá está uno, dos. ¿Quién es más? Huqarichayki makita reconciliakuq. Kayllamanta pasa adelante, papá. Kaychaman pasachaykamuy. Llapa reconciliakuq. Corre, mi hermano. No pierdas tu oportunidad, papá. A veces hukmanyaqmi kanchik, hermano. Manayaq wañuy hayparamuwachkaptinchik. Chaypi Dioswan allichaykuy. Hermano, pasa adelante, papá. El valiente corre, que campito, hijo. Alguien más se va a reconciliar con papá. Hermanos, chaypi, reconoce kachkan con hermano. Papito, te ocupado, hijo. Ya, no, pasa, hermanos. Pasa adelante, hijo. Para reconciliar con kaypacham pasachaykamuy, hijo.